Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа муслъымэн пэжхэр, Алыхь закъуэм фӏыуэ илъагъуу Алыхь закъуэр фӏыуэ зылъэгъуахэр, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ дыкъигъэщӏу мы дунейр къытхуигъэфэщащ. Абы ищӏыӏужкӏи бегъымбар лъапӏэхэри лӏыкӏуэ лъапӏэхэри тхуигъэкӏуащ. Дэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуати сэлами зылъэӏэса Мухьэмэд бегъымбарым и жьауэм дыщӏэту, и щӏэиныр дгъэзащӏэу абы дэ дропсэу. Абы ищӏыӏужкӏэ, япэ къихуэжуи дэ диӏэщ Къурӏэн лъапӏэ, Алыхь закъуэм деж къикӏауэ, Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэфэщауэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ унафэ куэд къытхуищӏауэ жыпӏэ хъунущ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм куэд къытхуигъэфэщащ, ауэ тхузэфӏэмыкӏынрэ ди ӏэ къимыкӏынрэ зэикӏ абы ди пщэ къыдилъхьэкъымэ. Дэ сытым дежи Алыхь закъуэм дыщелъэӏум и деж жыдоӏэ, Я Алыхь зи закъуэ, дунеягъэкӏи ахърэткӏи фӏыгъуэр къызэт. Иужьрей махуэми жыхьэнмэ мафӏэм сыкъегъэл. Щӏыжытӏэр сыт жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ унафэу ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыщигъэкӏуащ аят дахэм и ӏыхьэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани раджим, Уэла тэнсэ насибэкэ минэ дунья. Мыр псалъэ дахэу ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и деж къокӏ, жеӏэ, Уи дуней ӏыхьэри умыгъэгъуащэ, уи дуней ӏыхьэри зыщумыгъэгъупщэ, уи дуней ӏыхьэри къэлэжьи, Ар Алыхьым хуэгъэзауэ, пэжу, хьэлэлу, пцӏы умыупсу, ар Алыхь закъуэм и унафэм, и жьауэм щӏэту уи дунейр гъэзащӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уэ узэрыпсэу дунейр, уэ узытет дунейм и кӏэухыр, узыхуэкӏуэныр иужьрей махуэу Алыхь закъуэм и пащхьэ ущиувэжыныращ, абы иужькӏи щыӏэкъым, жэнэтым щынэмыщӏа, жыхьэнмэм щынэмыщӏа. Мис апхуэдэ унафэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэкӏуащ. Абы ищӏыӏужкӏи дэ дыгупсысэмэ, жытӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ аятхэми къыщокӏуэ, ди хьэлымрэ ди щытыкӏэмрэ сыт жыпӏэу щытмэ, Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏа аятхэм ящыщщ Аль-Анӏам сурэм щэрэ хыщӏрэ етӏуанэ аятым деж дгъэзэжмэ, абы и тэфсирым, абы и мыхьэнэм къыщыкӏуэр сыт жыпӏэу щытмэ, Жыӏэ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, си нэмэзри, си къурмэнри, си гъащӏэри, си кӏэухри, си ажалри Алыхь закъуэу дуней псохэр къэзыгъэщӏам ейщ, жеӏэ. Апхуэдэу щыхъум и деж, уэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ умылэжьами, уэ сыт хуэдэ ӏэдакъэщӏэкӏ уимыӏэу щытми, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм хуэгъэзауэ узэрыпсэур къыгурыӏуэжын хуейщ. Абы ищӏыӏужкӏи дэ куэдрэ догупсысэ, дэ куэдрэ догуӏэ, дэ куэдрэ догугъэ. Тщогъупщэ тхьэлъэӏум и къарур, ар тщыгъупща нэужькӏэ дыщысщ, Я Алыхь зи закъуэ, дэ си гъащӏэр пхъуэжыну жытӏэу дыгупсысэ къудейуэ. Абы теухуауи ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэхэм ящыщщ, Хэт фэ фщыщи Алыхьым щыгугъмэ, Алыхьым гугъэ хуищӏу щытмэ, и гугъэр нэхъыбэ ирещӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, гугъэкӏи Алыхьым уелъэӏуращ, жиӏащ, хьэдисыр зытхыжар Ибн Хьиббанщ. Абы къригъэубыдащ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам, Уэ псалъэ жумыӏэуи Алыхьым ущыгугъыу ущыщысым и деж, тхьэлъэӏу пэлъытщи, абы нэхъыбэр хэлъхьэ, ар нэхъыбэкӏэ жыӏэ, жиӏэуращ. Нэгъуэщӏ псалъэуи къыжиӏащ Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса ди нэ ди псэ ди бегъымбар лъапӏэм, Пщӏэну щыткъымэ, зыми ящӏэкъымэ, абы и гугъэм щыщу Алыхь закъуэм къыхуитхыныр, нэхъыфӏымкӏэ фылъаӏуэ, нэхъыбэ а фи лъэӏур, а фи гугъэр фщӏы, жиӏащ. Абы ищӏыӏужкӏи къыжиӏащ абы, Шэч хэмылъу, иужьрей махуэм дэтхэнэ зыр и гухэлъымкӏэ, и ниетымкӏэ къигъэтэджыжыну Алыхь пащхьэм иувэжынущ. Аращи, дэ ди дунейр дапхуэдэу мыхъуами, кӏыхь хъуами, кӏэщӏ хъуауэ щытми, ар дэ тфӏэфӏ хъуами, тфӏэфӏ мыхъуауэ щытми, и кӏэухыр сытым дежи абы ахърэт дызыхуэкӏуэращи, дыхуэкӏуэн щхьэкӏэ нэхъыфӏкӏэ дыгугъэн хуейщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыщелъэӏум и деж жиӏащ, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам, фылъаӏуэмэ, жиӏащ, Алыхь закъуэм фелъэӏу, Фирдэусыр къывитыну, иужьрей махуэм иужькӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар жэнэтым нэхъ и нэхъ ин дыдэу, лъагэ дыдэу увыпӏэу щыӏэр аращ, жиӏащ. Апхуэдабзэуи уэ дуней ӏыхьэкӏэ ущылъаӏуэм и деж нэхъыфӏкӏэ улъэӏуэн хуейщ. Мис мыбы зы бэлыхь хэлъщ, мис мыбы зы гупсысэгъуэ хэлъщ. Дыщылъаӏуэм и деж, Я Алыхь, иужьрей махуэм Фирдэусыр къыдэт жыдоӏэ, Я Алыхь, жэнэт лъапӏэр къыдэт жыдоӏэ, Я Алыхь, ди гуэныхь тхуэгъэгъу жыдоӏэ. Ауэ дунеягъэкӏэ дыщылъаӏуэм и деж, доукӏытэ зэзэмызэ, Зэзэмызэ шэч къыдохь ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм нэхъыбэкӏэ, мелуанкӏэ делъэӏуну, мелуанрэ мелуанрэкӏэ делъэӏуну, псалъэм щхьэкӏэ пащтыхь дищӏыну дыщоукӏытэ Алыхьым, е дыщошынэ Алыхьым, е ди гугъэр хыдох абы. Хьэуэ, ари хэпх хъунукъымэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, нэхъыфӏыр къозытыныр, нэхъыфӏыр уэ къозытыр дунеягъэкӏи ахърэткӏи Алыхь закъуэращи, ди хьэлым зихъуэжыну щытмэ, ди щытыкӏэр нэхъыфӏ хъуну дыхуейуэ щытмэ, Ди дунеягъэкӏи, ди ахърэткӏи Алыхьым дыщелъэӏум и деж нэхъыфӏыр, нэхъыбэр, делъэӏуу щытмэ, ар ди фӏэщ хъумэ, шэч къытедмыхьэу щытмэ, ди фӏэщхъуныгъэр пэж хъуащ, шэч къытетхьэмэ, дыдзыхэмэ, дэ дыкъызэтеувыӏэмэ, мис итӏанэ ӏуэхур бэлыхьщи, къэгъэзэжын хуейуэ, Алыхь закъуэм дей тобэ щӏыжын хуейуэ къыттохуэри, ауэ дэ щыткӏэ Алыхьым зыри дынимыгъэс. Сэ сытым дежи сигу къызогъэкӏыж, сэ сытым дежи фигу къызогъэкӏыж, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм жиӏа псалъэ лъапӏэм. Жиӏащ абы, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Уэ къалэ рэббукум удӏуни астаджиб лэкум. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжеӏэ, Фыкъызэлъэӏу, фыкъызэлъэӏуи, сэ жэуап фэстынщ, фи тхьэлъэӏур фхуэзгъэзэщӏэнщ, жеӏэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм а зы закъуэращ дэ къытхуигъэувар. Ауэ, нэхъ зэпкърыхауэ абы ухэӏэбэмэ, нэхъ зэпкърыхауэ зыгурыбгъэӏуэжыну иужь уихьэу щытмэ, жеӏэ, дэ ди дин дахэм, уэ Алыхьым ущелъэӏум дей, япэ дыдэрауэ уи гурэ уи псэкӏэ уелъэӏун хуейщ, етӏуанэрауэ угугъэу уелъэӏун хуейщ, шэч къытумыхьэу уелъэӏун хуейщ, итӏанэ укъэзыгъэщӏа уи Тхьэр зэикӏ умыгъэпӏэщӏэнращ. Уэ упӏащӏэми, уэ угувэми, Алыхь закъуэм иухам уежьэн хуейщ, уэ гугъэ уиӏэу, уэ гурэ псэкӏэ Алыхьым хуэгъэзауэ. Мис а тӏэкӏур тхуэгъэзащӏэмэ, ди дунеягъэри, ди ахърэтри Алыхь закъуэм нэхъыфӏкӏэ зэрихъуэжынущ. Ауэдэу дымыщӏмэ, дэ дызыхуей тщӏэжыну дыщихьэм и деж, дэ ди пщэм борш дэтлъхьэжащи, мис абы и хьэкъыр, ар зэдгъэщӏэжыныр дэращ зи ӏуэхужри, Алыхь закъуэм и дежкӏэ ар хуэдгъэзэфынукъымэ. Алыхь закъуэм псори хуэдгъанэмэ, Алыхь закъуэм ди гугъэр хуэдгъазэу щытмэ, итӏанэ дэ димыӏэри, дэ димыгугъари дунеягъэкӏи ахърэткӏи Алыхь закъуэм къытхуитхынущи, ар зыхузэфӏэкӏа, ар зыхуитхын лъэпкъ, ар зыхуитхын фӏэщхъуныгъэ зиӏэ пэж муслъымэн Алыхьым псори дищӏ. Амин. نسأل الله سبحانه